Сывлӑх сунатӑп. Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен студире Елена Дмитриева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫитес вӑхӑтра ҫынсене йышӑнма хатӗр пулӗҫ. Комсомольски районӗнчи тухтӑр офисӗн ҫуртне юсаҫҫӗ тата культура керменӗ тӑваҫҫӗ. Чыслӑ тивӗҫ Шупашкарти ҫар мухтавӗн монуменчӗ патӗнче шкул ачисем хурал тӑраҫҫӗ. Ал ӗҫӗ тӑваҫҫӗ, компьютерпа ӗҫлеме вӗренеҫҫӗ. Ҫӗрпӳре аслӑ ӑрури ҫынсем валли хутшӑну центрӗ уҫӑлчӗ. Ват ҫын сӑмахне тимлӗ итлерӗҫ. Шупашкарти вуннӑмӗш шкулта вӗренекенсем патӗнче хӑнара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ Евгений Беляев пулчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр тата Ҫӗмӗрле хуласене хӑтлӑх кӳмелли проектсен Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсне хутшӑнӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ертсе пыракан ведомствӑсен комиссийӗ ҫакна ырланӑ. Заявкӑсене чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен тӑратмалла. Ҫӗнӗ Шупашкарта Тӗкӗрҫ катине тирпей-илем кӗртме палӑртнӑ. Проектпа килӗшӳллӗн паркӑн Кӑнтӑр-хӗвеланӑҫ пайӗнчи 20 гектар лаптӑка аталантарасшӑн. Ҫӗмӗрлере Пионер пӗрлешӗвӗ 50 ҫул тултарнине халалланӑ парка ҫӗнетесшӗн. Улатӑрта вара хулан историллӗ пайне, Горшенин, Ленин урамӗсене тата революци тӳремне хӑтлатасшӑн. Пӗтӗм Раҫҫейри конкурса 2018-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Чӑваш Ен унта пӗрре мар ҫӗнтернӗ грант укҫине хальччен Ҫӗмӗрле, Куславкка, Ҫӗрпӳ, Пӑрачкав тивӗҫнӗ пулнӑ. Пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗн уйрӑмне тӗпрен юсаҫҫӗ, ҫӗнӗ культура ҫуртне хӑпартаҫҫӗ. Комсомольски районӗнчи объектсенчи ӗҫ мӗнле пынипе Раҫҫей сенаторӗ Николай Владимиров паллашрӗ. Ҫавӑн пекех вӑл харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе килнӗ ҫынсене йышӑнчӗ. Урмаел ялӗнчи пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗн офисне 2007-мӗш ҫулта уҫнӑ. Унтанпа вӑл самай кивелнӗ. Кирлӗ хатӗрсем те ҫитмен. Ҫавӑнпа ҫурта тӗпрен юсама йышӑннӑ. Ҫак тӗллевпе республика программипе килӗшӳллӗн 12 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Строительсем ӗҫе ҫу уйӑхӗнче пуҫӑннӑ. Паянхи кун ҫурта тул енчен ҫӗнетнӗ, чӳречесене, алӑксене улӑштарнӑ. Халӗ шалти ӗҫсене тӑваҫҫӗ. Ҫӗнӗ офисра шӑл, физиотерапи, процедура пӳлӗмӗсем пулаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗн уйрӑмӗ 2000 ытла ҫын сывлӑхне асӑрхаса тӑрать. Хальлӗхе Урмаелсем районти больницӑна ҫӳреҫҫӗ. Юсав ӗҫне подрядчик тепӗр уйӑхран вӗҫлеме шантарать. Тукайра вара строительсем графикрен маларах та пыраҫҫӗ. Кунта ҫӗнӗ культура ҫурчӗ хӑпартаҫҫӗ. Вӑл кивӗ клуб вырӑнӗнчех пулать. Ҫакна валли 24 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. 95 проценчӗ республика, ытти вырӑнти хыснасенчен. Паянхи куна эпир ӗнтӗ пӗр 80% ӗҫсене пӗтернӗ. Тумаллисем пирӗн юлнӑ чисто полиглаз шӑлти ӗҫсем, отопление ямалли, газ ӗҫӗсем юлнӑ и ытти ӗҫсем почти пӗтсе, ну, вӗҫленсе пынӑ. Культура ҫурчӗ раштав уйӑхӗ тӗлне хатӗр пулмалла. Тукайра пурӑнакансем вӑл уҫӑласса питӗ кӗтеҫҫӗ. Ялта пирӗн пурӗ 514 ҫын пурӑнать. Питӗ кирлӗ те шутлатпӑр культура ҫурчӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн Тукай ял халӑхӗ питӗ хаваслӑ вӑл, питӗ юрлама-ташлама маҫтӑр. Ҫавӑнпа та клуба, ҫӗнӗ клуба кӗтеҫҫӗ халӑх. Район центрӗнче те ҫӗнӗ культура керменӗ тӑвасса кӗтеҫҫӗ каҫалсем. Ҫак ыйтупа клубсене пӗрлештерекен тытӑм ертӳҫи Владимир Павлов Раҫҫей сенаторӗ патне килнӗ. Комсомольскинчи культура ҫуртне 1837-мӗш ҫултах чиркӳ вырӑнӗнче хӑпартнӑ. 1939 ҫулта пристрой тунӑ, тет Владимир Павлович. Кабинетсем ҫитмеҫҫӗ. Пирӗн ҫак районти культура ҫуртӗнче 19-20 кружок ӗҫлет пулсан, а пирӗн унта тӑватӑ кабинет кӑна. Тӑватӑ кабинечӗсем те пӗчӗк кабинетсем кӑна. Пирӗн районти культура ҫуртӗнче вара тӑватӑ халӑх коллективӗ. Тӑватӑ халӑх коллективне 100 ытла ҫын ҫӳрет. Кашни халӑх коллективӗнче 20 ытла та 30 ытла ҫын ҫӳрет. Ҫавӑнпа та чӑнах та ӗнтӗ паянхи пурнӑҫпа 21-мӗш ӗмӗре пӑхас пулсан ҫакӑн пек культура ҫурчӗсене ҫӗнӗрен тумаллах тесе шутлатӑп эпӗ. Эпир шанатпӑр, пирӗн Минкультура те шантарать, Олег Алексеевич те шантарса каланӑччӗ ҫитес ҫулсенче ҫӗнӗ Дом культуры тӑвасси пирки. Паян сенатор та пулӑшма шантарчӗ пире. Ҫавӑнпа та шанатпӑр ҫак 24-25 ҫулсенче пирӗн районта та ҫӗнӗ Дом культуры уҫӑласса. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Виктор Степанов. Республикӑри сывлӑх сыхлавӗн министерстви ҫӗршыври ырӑлӑх ялсене акцие хутшӑнать. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкарти тухтӑрсен ушкӑнӗ тӑтӑшах районсене тухса ҫӳрет. Ку хутӗнче шурӑ халатлисем Муркаш тӑрӑхӗнче пулчӗҫ. Мӗн тӗллевпе? Надежда Александрова каласа кӑтартать. Специалистсем кашни эрнерех ҫула тухаҫҫӗ. Бригадӑсене ҫынсем ыйтнине тӗпе хурса йӗркелеҫҫӗ. Ку хутӗнче Шурчари медицина пунктне килнисен йышӗнче ультрасасӑ диагностикин тухтӑрӗ те пулчӗ. Ҫӗнӗ ФАПсенче сывлӑха тӗплӗ тӗрӗслеме пӗтӗм май пур. Участокри тухтӑр пациентсен списокне маларах хатӗрлет. Пӗр ялта пурӑнакансене кӑна мар, таврарисенчен те йышӑнаҫҫӗ. Бригадӑра стоматологсем те пур. Медицина автобусӗнче профилактика тӗрӗслевӗ ирттерме те, сиплеме те пулать. Тухтӑрсем пур шкул ачине те йышӑнчӗҫ, шӑлсене тӗрӗс тасатма вӗрентрӗҫ. Стоматологсем аслисене те пӑхрӗҫ. Диспансеризаци ирттеретпӗр. Халь паян пирӗн кунта питӗ нумай ҫын. Стоматологсем килчӗҫ хуларан, центр профилактикинчен врачсем. Кунта УЗИ те пӑхаҫҫӗ паян. Шкул ачисене стоматологсем тӗрӗслерӗҫ. Пока мӗншӗн тесессӗн амбулаторинче ремонт пулнӑ пирки стоматолог тоже Муркаш больницинче ӗҫлет. Вот паян ачисене веҫтех пӑхрӗҫ. Ярапайкассинчи больницӑра юсав пынӑран Инна Силова тухтӑр Шурчари медпунктра пациентсене йышӑнать. Кашни кунах юнашар виҫ ялти ФАПсене те тухса ҫӳрет. Пури вунӑ ялта пурӑнакансен 1200 ытла ҫыннӑн сывлӑхне асӑрхаса тӑрать. Ӗҫлеҫҫӗ лайӑх, яланах вырӑнта. Кирлӗ пулсан ялан мӗнпе те пураҫҫӗ эппин. Трук хандраса кайсассӑн лайӑх, лайӑх мӑнтаҫҫӗ. Ярапӗнче те лайӑх ӗҫлесе, кунта та лайӑх ӗҫлет, ӗҫлеҫҫӗ пурте. Лайӑх врач. Кӑмӑллӑ, лайӑх йышӑнать. Тепӗр чухне мӗнпе те мар, это амалпа та мар, сӑмахӗпе, ыр чӗлхе ҫӑварӗпе лечить пире тарҫӑ. Ҫапла лайӑх, лайӑх, в общем. Тухтӑрсен ушкӑнӗнче сывлӑх центрӗнче ӗҫлекенсем те, волонтерсем те. Таврари ялсенче Скандинави уттине суйласа илекенсем йышланса кайнӑ. Ҫакна шута илсе студент-медиксем тӗрӗс хусканусем еплерех тумаллине кӑтартрӗҫ. Скандинавский ходьба тетпӗр, тахҫанах ӗнтӗ утатпӑр-ха эпир, но эпир пӗрре те тӗрӗс мар утнӑ. Халь паян вӗрентӗмӗр, ҫавӑн пек ӗнтӗ хамӑр ялта хам тантӑшсене пӗрле утма илсе тухатӑп, вӗрентетӗп вӗсене паян мӗн ҫакӑнта илнине, пухнине. Ку хутӗнче яла республикӑри СПИД-центрта ӗҫлекенсем те ҫитрӗҫ. Вӗсем лекци вуларӗҫ, ҫынсен ыйтӑвӗсене хуравларӗҫ тата диагностика турӗҫ. Хӑйсемпе пӗрле вӗсем экспресс-лаборатори те илсе килнӗ. Кӑмӑл тӑвакансем тест тума пултарчӗҫ. Кӑтартусем темиҫе минутранах паллӑ пулчӗҫ. Ырӑлӑх ялсене акцие пирӗн ҫӗршывра тӑваттӑмӗш ҫул ирттереҫҫӗ. Унӑн тӗллевӗ – ялти ҫынсене медицина пулӑшӑвӗпе вӑхӑтра тивӗҫтересси. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Татьяна Иванова, Святослав Петров. Республикипе кун пекки пӗрре, Раҫҫейре вара пиллӗк. Сӑмах пенсионерсене пӗр-пӗринпе хутшӑнма йӗркеленӗ центр пирки пырать. Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ ӑна Ҫӗрпӳ хулинче уҫрӗ. Унӑн ӗҫӗпе чӑн малтан республикӑри пенсионерсен пӗрлешӗвӗн хастарӗсем тата пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗҫ. Пӗрле пухӑнса тӗрлӗ ал ӗҫ тума ҫав тери кӑмӑллӑ. Халӗ Ҫӗрпӳри аслӑ ӑрури ҫынсем хулари пенси фончӗн клиент служби ҫумӗнче вырнаҫнӑ центра кашни кунах ҫӳреме пултараҫҫӗ. Полина Андреева 21 ҫул ӗнтӗ тивӗҫлӗ канура. Кашни куна усӑллӑ та кӑсӑклӑ ирттерме тӑрӑшать вӑл. Центра хаваспах ҫӳрӗп тет. Валентина Кузнецова вара ал ӗҫне ӑста. Хӑй мӗн пӗлнине ыттисене те вӗрентет. Ку чӑлхан нускине хӗрарӑмсем хӑйсен тӑванӗсем валли ҫыхаҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксем валли те хатӗрлеме шутлаҫҫӗ. Чи кирли – пӗрле пухӑнма вырӑн пурри. Кунта мана питӗ лайӑх, питӗ килӗшет. Ӑшӑ, ҫутӑ, таса. Эп даже паян кӗнекесем унта пӑхрӑм, журналсем, тем тӗрлӗ журналсем пур. Эп даже тӗлӗнсех карӑм. Мӗн кӑна ҫук, мӗн кӑна туман. Эп ӗнтӗ шкулта ӗҫленӗ чухне малтан шахматла та выляма юрататтӑмччӗ. Халь ӗнтӗ вӑхӑт иртнӗҫемӗн манса кайнӑ. Халь ман вот тепӗр хут ҫав шахматла выляма вӗренес килет. Мӗншӗн тесен внучка пӗлет-ха, но вӑл ытти мӗнсе ҫӳрет, он вӑхӑчӗ ҫук. А кунта хамӑр пеккисемпе выляма та интересно. Вӗренес килет, курас килет. Ватлас килмест халех. Людмила Петрова 18 ҫул ӗнтӗ пенсире. Вӑл та килте ларма юратмасть. Кунта такама та куратпӑр, паллашатпӑр, пӗлменнисене вӗренетпӗр, ҫыхма, тӗрлеме, компьютерпала, кӗнеке вуланине обсуждать тӑватпӑр, кино курсан тӗл пулатпӑр интереслӗ ҫынсем. Халь нумай пулмасть Ҫӗрпӳре ҫӑкӑр пӗҫерекен комбинатран представитель килсе кайрӗ пирӗн патне. Мӗн-мӗн тем тӗрлӗ ассортимент кӑларнисене каласа ӑнлантарчӗ. Эпир магазинта курман япаласем те куртӑмӑр унта. Пире хӑна туса та хӑварчӗҫ. Ҫавӑн пек хастар та пултаруллӑ ватӑсем валли йӗркеленӗ ҫак центра. Ҫынсен ӗмӗрне вӑрӑмлатас, вӗсен кулленхи пурнӑҫне илемлетес тӗллевлӗ пенси фондӗнче ӗҫлекенсем. Кунта тӗрлӗ енлӗн вӑхӑта усӑллӑ ирттерме майсем ҫителӗклӗ. Компьютерпа туслашас текенсем валли ятарлӑ пӳлӗм пур. Унта специалистсем пенсионерсене тӳлевсӗрех ӑслӑ машинӑсемпе ӗҫлеме вӗрентеҫҫӗ. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет пур. Центра килекенсем валли пуян библиотека пуҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех кунта тӗрлӗ вӑйӑсем выляма пулать. Кун пек центра ытти районсенче те уҫсан тем пекехчӗ, тет Вӑрнарти пенсионерсен союзӗн ертӳҫи Антонина Филимонова. Ҫакӑнта мӗн ӗҫ тума палӑртнисем, плансем тулса пыни вӑл пире малалла ӗҫре пулӑшса пырать. Питӗ кӑмӑллӑ Чӑваш Республики ҫакӑн пек центр уҫма пултарнишӗн. Каларӗҫ кунта Российипе пиллӗк тесе ҫав шутра пирӗн Ҫӗрпӳре те ҫак центр пур. Эпир питӗ мухтанатпӑр. Центра тӗрлӗ пухусем ирттерме те пӳлӗм уйӑрса панӑ. Унта пӗр харӑсах 40 ҫын вырнаҫма пултарать. Республикӑри пенсионерсен пӗрлешӗвӗн правлени ларӑвӗ шӑпах ҫакӑнта иртрӗ. Унта хутшӑнакансем центр уҫӑлнине ырласа йышӑнчӗҫ. Пенсионный фонд ҫуртӗнче ларни питӗ лайӑх. Вӗсем пенсионерсем кунта пуҫтарӑнма пултараҫҫӗ те тӗрлӗ направленипе ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Спорт енӗпе, компьютерный грамотность енӗпе, тӗрлӗ культурный ӗҫсем тума пултараҫҫӗ. Пирӗн тата ветерансем, вӗсем укҫасӑрах ӗҫлеме хатӗр. И кунта вӗсем пуҫтарӑнса ҫынсем вӗт пирӗн тӗрлӗрен пӗрисем спортпа аталанаҫҫӗ, тепри вӗсем юрлама пултараҫҫӗ, ташлама пултараҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе хутшӑнмалли центрта тӗрлӗ тӗлпулусем, ӑсталӑх урокӗсем ирттерме палӑртнӑ. Ку вӑл хальлӗхе сӑнавлӑ проект. Енчен те вӑл ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе кайсан, малашне кун пеккисем республикӑра татах та уҫӑлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов. Чӑваш Енре пӗрремӗш пост проект пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн шкул ачисем Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнчи ҫар мухтавӗн палӑкӗ умӗнче тата Куславкка районӗнчи Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене халалланӑ астӑвӑм комплексӗнче хурал тӑраҫҫӗ. Ҫак сумлӑ та яваплӑ ӗҫе 14 ҫултан пуҫласа 18 ҫулчченхи чи маттур та пултаруллӑ ҫамрӑксене кӑна явӑҫтараҫҫӗ. Пурте вӗсем лайӑх паллӑсемпе вӗренекенсем, тӗрлӗ конкурс олимпиада ҫӗнтерӳҫисем. Палӑк умӗнче шкул ачисем кашни кун 13 сехетрен пуҫласа 15 сехетчен тӑраҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсем ҫак вӑхӑта тулта ҫутӑ пулнипе суйласа илнӗ. Ачасем ҫур сехет хуралта, унтан улшӑнаҫҫӗ. Марш! Проектпа килӗшӳллӗн шкулта вӗренекенсем хуралта кӗркуннепе ҫуркунне кӑна тӑраҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра ачасем каникулта пулаҫҫӗ. Сӑмах май, вӗсене валли тивӗҫлӗ майсем туса панӑ. Халӗ хӗллехи ҫи-пуҫпа ҫумӑр е юр ҫусан вӗсене шыв витмен тумпа тивӗҫтерӗҫ. Хӑйсен черетне вара ачасем ӑшӑ пӳлӗмре кӗтсе илеҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсен сӑмахӗпе ҫак проект ҫитӗнекен ӑрӑва яваплӑ пулма, Тӑван ҫӗршыва хисеплеме, юратма вӗрентет. Пуҫарӑва ашшӗ-амӑшӗ те ырласа йышӑннӑ. Ман ача кадет шкулӗнче вӗренет. Ӑна унта питӗ килӗшет. Мӗн ачаранах эпир ӑна хамӑрӑн тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентетпӗр. Хамӑрӑн ачасемпе питӗ мухтанатпӑр. Вӗсем пирӗн питӗ маттур. Ҫак проекта пирӗн ачасем хаваспах хутшӑнчӗҫ. Ман ача иккӗмӗш кун тӑрать, йывӑррине каламасть. Килӗшет. Пур ачасене те килӗшет кунта тӑма. Сӑмах май, Куславкка районӗнчи Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунисен паттӑрлӑхне халалланӑ палӑк умӗнче те шкул ачисем хурал тӑрӗҫ. Вӗренӳ министерстви ҫитӗнекен ӑрӑва патриотла воспитани парас тӗлӗшпе ытти районсенче те ҫак ырӑ ӗҫе йӗркелесе ярасшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Игорь Ульянов. Паян Шупашкарта ентешсен ҫӑлтӑрлӑхӗ пӗтӗм тӗнчери виҫҫӗмӗш фестивалӗн гала-концерчӗ пулать. Кӑҫал ҫак уява тӗрлӗ регионсенче ӗҫлесе пурӑнакан 11 артист тата Чӗмпӗрти Держава оркестр хутшӑнать. Куракана хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарнисӗр пуҫне вӗсем студентсем валли ӑсталӑх урокӗсем ирттерчӗҫ. Фестивале пирӗн регионта виҫҫӗмӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал ӑна мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗнче ирттерни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Унта хутшӑнакан музыка ӑстисен йышӗ ӳссех пырать. Кӑҫал 11 артист килме кӑмӑл тунӑ. Вӗсен тымарӗсем Чӑваш Енрен, хӑшӗ-пӗри Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинчен вӗренсе тухнӑ. Пултаруллӑ ентешсем халӗ ҫӗршыври ятлӑ-сумлӑ культура учрежденийӗсенче ӗҫлеҫҫӗ. Пурте фестивале хавхаланса хутшӑннине пӗлтерчӗҫ. Куракансем валли пуян программа хатӗрленӗ. Вебер, Моцарт, Пуччини, Глинка, Воробьев тата ытти композиторсен хайлавӗсене пахалама пултарчӗҫ ҫӳнере юратакансем. Чӗмпӗрти Держава оркестра та Шупашкарта тӑвӑллӑн алӑ ҫупса йышӑнчӗҫ. Классика хайлавӗсемпе паян та паллашма май пулӗ. Гала-концерт Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче 18 сехет ҫурӑра пуҫланать. Паян Чӑваш Ене Ташкентпа Узбекистан епархийӗнчен сӑваплӑ турӑшсемпе ятарлӑ савӑт илсе килмелле. Вӗсенче Крымри Лукан тата Турӑ ячӗпе асапланса вилнӗ Киприанпа Иустина ҫветтуйсен ҫӗрмен ӳчӗсем упранаҫҫӗ. Ҫак сӑваплӑ япаласене 14 сехетре Введени соборӗнче кӗтсе илӗҫ. Унта вӗсем ҫитес тунтикунччен пулӗҫ. Чӳк уйӑхӗнче вара ӳт пайӗсене Шупашкарти ытти чиркӳсене те илсе кайма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех таса турӑшсем Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗрпӳ, Канаш, Улатӑр, Ҫӗмӗрле тата Етӗрне хулисене ҫитмелле. Ятарласа хатӗрленӗ графикпе Чӑваш митрополийӗн сайтӗнче паллашма пулать. Крымри Лука тӗнчипех паллӑ хирург пулнӑ. Унӑн пурнӑҫӗнчи чылай пулӑм Ташкентпа ҫыхӑннӑ. Унта вӑл манаха тухса православи чиркӗвӗн епископӗ пулса тӑнӑ. Ҫав вӑхӑтрах госпиталь ертӳҫинче тӑрӑшнӑ. Хӑй патне ӗненӳпе пыракансене вӑл паян та чунпа ӳт чирӗсенчен тасалма пулӑшать. Киприанпа Иустина ҫветтуйсенчен вара юмӑҫсемпе вӗрӳ-суру йӑлипе пурӑнакансене тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Пӗлтерӗшлӗ калаҫу. Шкулсенче халӗ кашни эрне ҫакӑн пек урокран пуҫланать. Вӗренекенсемпе литература анинче, культура тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, ҫар ҫыннисем, депутатсем курса калаҫаҫҫӗ. Шупашкарти вуннӑмӗш шкулта вара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗпе тӗлпулу иртрӗ. Андриян Николаев ячӗллӗ вуннӑмӗш шкулта кун евӗр тӗлпулу чылайранпах йӗркелемен. Ҫакна ӑнланма пулать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсен шучӗ республикӑра ҫӗртен те чакрӗ. Вӗсенчен пӗри Евгений Беляев хӑйне аванах туять-ха. Ҫавӑнпа та вӑй ҫитнӗ таран патриотла ӗҫ-пуҫа хутшӑнма тӑрӑшать. Паттӑрлӑх урокне вӑл Раҫҫейри ветерансен союзӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫипе Виталий Осиповпа килчӗ. Ҫар ҫыннисем шкул ачисемпе тӗл пулассине хӑйсен тивӗҫӗ тесе йышӑнаҫҫӗ. Ачасем пирӗн пӗлччӗр, ветерансем пире сыхласа, пире мир туса панӑ. Вӗсене кура эпир халь мирлӗ пурнӑҫра пурӑнатпӑр. Ачасем питӗ тимлӗн итлеҫҫӗ, питӗ вӗсене юратаҫҫӗ, питӗ чыслӑн кӗтсе илеҫҫӗ. Шкула кӗнӗ чухнех эпир халь асӑрхарӑмӑр, ачасем пирӗн пата чупса пырса, алӑ тытса калаҫтарасшӑн, пирӗн пата татах та килӗр теҫҫӗ. Вӗсене интереслӗ, значит, эпир ҫакӑн пек килсе ҫӳрени. Ҫавӑнпа та эпир май килнӗ таран ветерансене илсе шкулсенче паттӑрлӑх уроксем ирттерме яланах хатӗр. Евгений Григорьевич кӗҫех 99 ҫул тултарать. Апла пулин те пулни-иртнине пӗтӗмпех астӑвать вӑл. Ветеран Вологда тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ. 18 тултарсан 1942-мӗшӗнче вӑрҫа кӗнӗ. Радиотелеграфист тата танкра снаряд авӑрласа тӑракан пулса Воронеж, Украина, Ленинград тата Прибалтика фрончӗсенче ҫапӑҫнӑ. Чылай сумлӑ орден-медале тивӗҫнӗ. Ветеран вӑрҫӑри кашни пулӑма асра тытать. Тӑшмана хӑваласа хӗрӳ ҫапӑҫусенче мӗн кӑна курман пулӗ вӑл. Аманса сусӑрланни те пулнӑ. Ват ҫын сӑмахне шӑпӑрлансем ҫӑвар карсах итлерӗҫ. Ҫак ачасем, вӗсем ветерансене ҫакӑн пек ҫывӑхра пӗрре те курман та. Нумайӑшӗ калаҫҫӗ, эпир ҫакӑн пек ҫывӑхра вӗсене курман. Вӗсен медалӗсене, вӗсен орденӗсене эпир курман. Вӗсем мӗнлерех йывӑр самантра ҫапӑҫни пирки ҫакӑн пек эпир итлесе те курман тесе нумай ача калать. Паянхи тӗлпулу пирӗншӗн питӗ кирлӗ тӗлпулу тесе шутлатӑп. Пӗр ӗмӗр тултаракан Евгений Беляев та ачасене тӑван ҫӗршыва юратма пӗчӗкрен вӗрентмелле тет. Вунӑ ҫул учительте тӑрӑшнӑскер ҫакна никамран лайӑх пӗлет. Ветеран чылай ҫул университетра ҫамрӑксене пӗлӳ панӑ. Истори наукисен кандидачӗ вӑл. Унӑн ӗҫ стажӗ 60 ҫулпа танлашать. Хисеплӗ ватӑ ҫакӑн пек тӗлпулусене малашне те ҫӳрес тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин. Ӑруран ӑрӑва куҫса пыракан ӑсталӑх. Ҫӗрпӳ районӗнчи Вӑрманкасра пурӑнакан Андрей Чердакова ҫывӑх ялсенче пӗлмен ҫын ҫук. Вӑл чылай ҫул хӑва хуллинчен хуҫалӑхра кирлӗ япаласем ҫыхать. Ку енӗпе арҫыннӑн ашшӗ-амӑшӗ те, аслашшӗ-асламӑшӗ те маҫтӑр пулнӑ. Ку пысӑкрах йӑва хурсем валли тата кӑвакалсем валли каять. Кӗркунне ҫитсен Андрей карҫинккасемпе тӗрлӗ хатӗр ҫыхма тытӑнать те ҫуркуннеччен ҫак ӗҫе алӑран ямасть. Ҫут ҫанталӑк парнеленӗ чӗртаварпа усӑ курмалла тесе шутлать вӑл. Килӗнчен аякра мар ӳсекен хӑва хуллине арҫын ал ӗҫӗ валли ҫителӗклӗ хатӗрлесе хунӑ. Унран хитре япаласем тӑвассине Андрей ашшӗ-амӑшӗнчен вӗреннӗ. Чердаковсен ҫемйинче ҫак ӑсталӑх ӑруран ӑрӑва куҫса пырать. Шкулта вӗреннӗ чухне атте ӗҫленине курнӑ. Атте манӑн нумайранпа мӗн ачаран тенӗ пек хӑйӗн ашшӗ-амӑшӗсемпе манӑн асатте, асанне, асаннесемпе хӑва пуҫтарса карҫинкка ҫыхнӑ пулнӑ. Анне енчен кукамай та ӗҫленӗ карҫинкка ҫыхнӑ пулнӑ тесе каланӑччӗ мана анне. Андрей карҫинккасене ашшӗ тунӑ ятарлӑ хатӗрсемпе усӑ курса ӑсталать. Хӑй вӑхӑтӗнче вӗсем ӑна хӑва хуллинчен темтепӗр ҫыхма пулӑшнӑ. Пӗри тӳркӗтесле, тепри ҫаврака хатӗр тумалли. Пӗр карҫинкка ҫыхма маҫтӑра 3 сехете яхӑн вӑхӑт кирлӗ. Андрей Куславкка районӗнчи Тӗмшер ялӗнчен. Ҫак вырӑн совет тапхӑрӗнче карҫинкка ҫыхассипе палӑрса тӑнӑ. Ун чухне унта хӑва хуллинчен тӗрлӗ япала ӑсталакан артель ӗҫленӗ. Вӑл тахҫанах саланнӑ пулин те Тӗмшерсем паян та ҫак ӗҫе туса пыраҫҫӗ. Паянхи кунччен те ӑстасем пур унта. Хам пӗлетӗп, Орлов Юрий питӗ хитре карҫинккасем, вазӑсем шуратса ҫыхать. Тата ыттисем те. Хуҫалӑхра кирлӗ хатӗрсене алӑпа ӑсталама пӗлни маҫтӑра хушма тупӑш парать. Ҫак таранччен ку е вӑл япалана ӑна тавӑрса пани пулман. Саккассем туллиех, ӗлкӗрсе пыр кӑна. Эпӗ, тӗрӗссипе каласан, чирлӗрех ҫын, пӑртак чирлекелетӗп. Манӑн эпилепси текен чир пур. Ҫавӑнпа та эпӗ шкултан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн ниҫта та ӗҫлемен, вӗренмен. Ҫавӑнпа та ку ман чун киленӗҫӗ темелле ӗнтӗ. Чире парӑнмасть Андрей. Ал ӗҫӗ хӑйӗн пурнӑҫне илем кӳни пирки калать вӑл. Хулӑран ҫыхнӑ япалан хитре кӑна мар, ҫирӗп те пулмалла. Ӗҫе кӑмӑлпа тунӑран карҫинккасем яланах ҫыпӑҫуллӑ пулса тухаҫҫӗ. Андрей мана темиҫе корзинка та ҫыхса панӑ. Тем тӗрлӗ те ҫыхнӑ вӑл. Эп вӗсемпе питӗ усӑ куратӑп. Пахча ҫимӗҫ хуратӑп унта. Вӗсем питӗ чӑтӑмлӑ корзинкӑсем. Килте питӗ ялти пурнӑҫра вӗсем питӗ кирлӗ япаласем пулаҫҫӗ. Ҫавӑн пек Андрей ҫыхнӑ япаласем питӗ ялсенче вӑл кирлӗ япала. Халӑхсем ыйтаҫҫӗ унтан, мӗн тӑваҫҫӗ. Яланах любой корзина ҫыхса парать вӑл. Тем тӗрлине те ҫыхиять вӑл. Андрей ҫемьеллӗ, хӑва хулинчен пӗчӗк арчасем тума пуҫласшӑн. Пушӑ вӑхӑтра вырӑсла тата чӑвашла сӑвӑсем ҫырать. А помнишь, в детстве зажигали, с тобой носились до утра, и мы порой не представляли, что жизнь была у нас мила. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.